ਫੇਅਰ ਐਂਡ ਸਕੁਏਅਰ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਨਾਰਥ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਮਸ਼ਹੂਰ YouTube ਕਮੇਡੀਅਨ ਜਸ ਰੇਨ। ਵੈਲਕਮ ਔਨ ਫੇਅਰ ਐਂਡ ਸਕੁਏਅਰ ਜਸ ਰੇਨ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ YouTube ਕਮੇਡੀਅਨ ਵਲੌਗਰ ਹੋ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰੋਗੇ ਕਿ ਵਲੌਗਰ YouTube ਕੀ ਬਲਾ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ? ਵਲੌਗਰ ਇਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕੀ YouTube ਤੇ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਬਣਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਸੋ ਵਲੌਗਰ ਦੋ ਕਿਸਮ ਦੇ ਵਲੌਗਰ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੈਮਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੇ ਤੇ ਸਰਟਨ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਂ ਕਮੇਡਿਕ ਟੌਪਿਕ ਜਾਂ that kind of thing, or daily vlogger. The daily vlogger ਹੁੰਦਾ person, it's like a video diary. So ਹਰ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਇਹ ਕੀਤਾ, and then they just edit and upload that. So YouTube ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹਨੂੰ YouTube ਵਲੌਗਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਉਹਨੂੰ YouTube ਵਲੌਗਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, YouTube content creator ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, YouTube entertainer, yeah, a lot of different words. ਤੁਹਾਡਾ ਵੈਸੇ ਪੱਕਾ ਨਾਂ ਜਸਮੀਤ ਸਿੰਘ ਹੈ। ਜਸਮੀਤ ਸਿੰਘ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜਸ ਰੇਨ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਤਕਰੀਬਨ 15 ਸਾਲ, ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਭੰਗੜੇ ਰੀਮਿਕਸਸ ਕਰਦਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਤੇ। ਭੰਗੜੇ ਦੀ ਹਿਪ ਹੌਪ ਭੰਗੜੇ, ਤੇ ਉਹ ਰੀਮਿਕਸ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਕਜ਼ਨ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾਂ ਰੱਖਿਆ ਜਸ ਰੇਨ। ਕੂਲ ਨਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਚਲੋ cool young guy, why not? ਨਹੀਂ ਕੂਲ ਤਾਂ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਜਸ ਰੇਨ? ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਅਸਲੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਜਸ ਰੇਨ ਇਹ ਮਤਲਬ ਸੀ ਕਿ to reign in English meaning like to reign over somebody, to like rule over someone, or to dominate something, but in a nice way. So I'm Jus Reign, and I like to, wherever I go, I like to. ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ YouTube ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੋ। Yes, that's what they say. Yeah, so ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੀ ਹੋਣਾ। ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਇਹ YouTube ਦਾ ਕੰਮ? ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਐਕਚੁਅਲੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀਗਾ ਤੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋਏ ਬੰਦੇ ਬੋਰਡ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬੋਰਡ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਚਲੋ ਕੰਪਿਊਟਰ ਤੇ YouTube ਦੇਖ ਲਈਏ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਬੋਰਡ ਹੁੰਦਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਗੋ ਔਨ YouTube ਤੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖਣੀ ਜਾਂ ਕਾਮੇਡੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਜਾਂ ਵਲੌਗਰਸ ਔਰ ਐਨੀਥਿੰਗ ਲਾਈਕ ਦੈਟ। ਤੇ ਮੈਂ ਵੇਖ ਕੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ you know what, I can do this too. ਜੇ ਬਾਕੀ ਲੋਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਮੈਂ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ। You always had a funny bone? Maybe. I think I have a weird bone. Not so much funny, but people look at it and say, oh, funny, ਕਿਉਂਕਿ weird ਵੀ ਆ, but funny ਵੀ ਆ। So they go, weird funny bone. So ਫਿਰ ਕਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਇਹ? ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ 2009 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਉਦੋਂ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਸੀਗੀ 19। ਤੇ ਸੋ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਸਭ ਲੈਪਟਾਪ ਤੇ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਕੇ, ਇੰਨੀ ਵਧੀਆ ਤੇ ਕੁਆਲਿਟੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕਾਮੇਡੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ। talked about things in ਜਦੋਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ, like about other brown guys, brown girls, and then slowly ਮੈਂ parody advertisements ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ, ਜਿੱਥੇ ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਰਸ਼ਲਸ ਚੱਲਦੇ ਆ। ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਰਸ਼ਲਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਲੋ ਬਜਟ, ਬਹੁਤ ਫਨੀ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਹੱਸਦੇ ਸੀ, me and my friends। ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਚਲੋ ਉਹਦੀ ਕੋਈ parody ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ, right? So ਉਹਦੇ ਨਾਲ A1 Shopping Cart ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ, then all different types of videos. So before I come to your work, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ I want to know ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਵੈਸੇ ਕਿੱਥੇ ਹੋ? ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਕੈਨੇਡਾ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਬਟ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਕਿੱਥੋਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਹੋ? Actually ਮੇਰੇ grandparents are from ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਾਈਡ ਪੰਜਾਬ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਈ relatives ਹੈਗੇ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੇਰਾ cousin ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ। Growing up, I saw my parents, they give up their ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ they pretty much give up a lot of their own life, so ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਚੰਗੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਮਿਲੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਚੰਗੇ ਕੁਛ ਬਣਾ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਕੇ ਆ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ YouTube ਦਾ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਓਬਜੈਕਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ? ਕੀ ਕੰਮ ਫੜ ਲਿਆ? ਯਾ ਮੇਰੇ ਡੈਡ he wasn't happy at all, ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਖੁਸ਼। ਤੇ ਐਤਕੀ ਇੱਕ ਸਕਿਟ ਸੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, I made a skit about this, where ਮੇਰੇ ਡੈਡ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਤੂੰ ਇਹ ਕੰਮ ਛੱਡ ਲਾ ਤੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚਿਆ ਕਰ। ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ। I love my parents and I listen to them a lot, but ਇਹ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ, because ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ passionate ਹੋਏ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੀ, I believe that they should pursue that passion. So I was passionate about this, to make I'm going to pursue this and have an interest in it. So what did they say? My dad said that he was going to break my hands, and then I said okay. ਤੁਸੀਂ 911 ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ? 911 ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ
911 parents ਦੇਸੀ parents ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਸਕਦਾ even 911 ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਕਰ ਲਓ fire department army ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਲਓ ਦੇਸੀ parents ਜਦੋਂ ਛਿੱਤੇ ਪਏ ਆ ਤੇ ਛਿੱਤੇ ਪਏ ਆ so nobody can stop that ਬਟ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ one of the earlier ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪਹਿਲਾ ਕੰਮ ਹੈ ਉਹ ਦੇਸੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਤੇ ਹੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਕਈ ਉਹ ਦਿਖਾਏ ਹੈ ਸੀਨਸ ਅਬਾਊਟ ਦੇਸੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਉਹ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਐਕਟ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਓਗੇ ਤੇ so my dad sat me down he said ਜੇ ਤੂੰ ਇੱਕ ਕੰਮ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਕੰਮ ਡਾਇਰੈਕਟਰੀ ਦਾ ਕੰਮ he said directory because I don't know why a director's directory ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਤੋੜ ਦੇਣੇ ਦੋ ਇੱਕ ਹੱਥ ਖੱਬਾ ਤੇ ਦੂਸਰਾ and I was like I kind of want my hands so I'm gonna stop I should just tell him that I'm gonna stop but ਨਹੀਂ ਫਿਰ you know ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ you know ਕਰਦੇ ਰਿਹਾ then response ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਿਲੀ so your parents are happy now ਖੁਸ਼ ਨੇ my parents are happy because people started coming up to them ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਇਹ ਮੁੰਡਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁੰਡਾ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ they were confused or like ਕਿਹੜਾ ਮੁੰਡਾ ਉਹ YouTube ਦਾ ਮੁੰਡਾ they're like ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਹੀ ਆ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਚ ਲੱਗਦਾ ਸਾਨੂੰ and then when Google actually gave me a partnership ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ you know ਪੈਸੇ ਵੀ ਆਉਣ ਲੱਗੇ then they were happy about that too so ਤੇ ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਰੈਵਨਿਊ ਮਾਡਲ ਫਿਰ ਕੀ ਹੈ so revenue model ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਅਪਲੋਡ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੋ ਸਾਈਟ ਤੇ ਵੀ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਹੋਣ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ YouTube ਵੀਡੀਓ ਵੇਖ ਲਓ ਉਦੋਂ ਪਹਿਲੇ you know 30 second ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਬਹੁਤ ਅਨੋਇੰਗ ਆ I know I understand so ਮਾਫੀ ਮੰਗਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਵਿਊਅਰਸ਼ਿਪ ਤਕਰੀਬਨ 1.2 ਮਿਲੀਅਨ 1.5 ਮਿਲੀਅਨ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਵਿਊਅਰਸ਼ਿਪ ਹੈ YouTube ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿੰਨੇ ਮੈਕਸਿਮਮ ਹਿੱਟ ਹੋਇਆ ਕਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਕਸਿਮਮ ਹਿੱਟ ਹੋਇਆ 3 ਮਿਲੀਅਨ I believe ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਕਿਹੜੀ ਵਾਲੀ ਤੇ ਉਹ ਸੀ I don't know if I can swear but things white guys say to brown guys What do they say? A whole bunch of things. So this was my own personal experience. So growing up in school, because my difference you know, I grew up in mostly white society. So kati the visible minorities. They may both of visible minorities because miracle podcast ya pag. They never seen that. They only homesha question puchna si do you shower with that thing on? Do you sleep with that thing on? Do you eat with that thing on? How long is your hair? Does it go to the ground? When you shower, do you have to big towel or so? They used to ask a lot of funny questions. So all these little sayings I put together into one video. All the video mein banai things white guys say to brown guys. They sari relate. Zyada hit because everybody that was ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਾਊਨ ਗਾਇ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਲਓ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਬੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹਾਸਿਆ ਤੇ ਬ੍ਰਾਊਨ ਮਤਲਬ ਸਾਰੀ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਯੈਸ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਗੋਰੇ ਵੀ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਲਾਈਕ ਕੀਤਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਉਹ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਡੂ ਦਿਸ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਸੇਮ ਥਿੰਗ ਆਈ ਹੈਵ ਆਸਕਡ ਦਿਸ ਕੁਐਸਚਨ ਤੇ ਸੋ ਇਟ ਵਾਸ ਕੁਆਇਟ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਿ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਦੋ ਮੁੰਡੇ ਸੀਗੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਯੈਸ ਤੇ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਸੀ ਕਿ ਆਰ ਯੂ ਗਰਲਸ ਹੂ ਆਰ ਐਕਟਿੰਗ ਲਾਈਕ ਬॉयਜ਼ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪੈਂਟ ਲਾਤੀ ਸੀ ਮੀ ਐਂਡ ਮਾਈ ਬ੍ਰਦਰ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਦਿਖਾਇਆ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਐਵੀਡੈਂਸ that were boys ਜਿਹੜੇ ਟੌਪਿਕਸ ਨੇ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਐਲਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਨੇ ਬਟ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਨਾਲ ਕੋਈ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਡਜ਼ ਇਟ ਹੈਲਪ to reduce the gap? In terms of with other like this racism issue jada definitely. So that's one of my main goals kyunki I believe that through comedy de naal jehde loki they don't know about Sikh image ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੱਗ ਬੰਦਾ ਦਾੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਉਂਕਿ 9/11 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਪੱਗ ਦਾੜੀ ਵਾਲੇ ਸੀਗੇ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਉੱਪਰ they showed all these people they weren't Sikhs. They were, you know, they would show people a part of Taliban. So anybody that ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਪੱਗਦਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਹੋਵੇ they automatically assumed ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਉਹੀ ਹੈ ਬਟ ਜਦੋਂ 9/11 ਹੋਇਆ ਸੀ ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ ਤਾਂ ਉਦੋਂ 12 ਸਾਲ ਸੀ but still I faced a lot of discrimination because even young people they didn't know what it was so I think through comedy ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ we can change that perspective so ਲੋਕੀ ਵੀ ਵੇਖ ਸਕਣ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਆ lot of people send me messages ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਕਿੱਥੋਂ ਦੇ ਹੋ what's your culture ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਹੱਸਦੇ ਆ and it's very good to see that because we had no idea ਤੁਸੀਂ ਟਰਬਨ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਰਕੀਟ ਅੱਛੀ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਟਰਬਨ ਵੀ ਮਾਰਕੀਟ ਹੋਈ ਹੈ the image yeah I think there's a movement definitely a movement so I think YouTube ਦੇ ਕਰਕੇ you know I want ਕਿ ਪੱਗ ਲੋਕੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਪੱਗ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਚੀਜ਼ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸਰਦਾਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਵਾਰਿਸ ਆਹਲੂਵਾਲੀਆ ਦਾ ਨਾਮ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ
ਉਹ ਗੈਪ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਸੀ ਕਈ ਸਿੱਖ ਗਰੁੱਪਸ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਦੀ ਉਹ ਮੇਮ ਦੀ ਜਾਂ ਹੱਥ ਪੱਗ ਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਤੇ ਬੜੀ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਬਣੀ ਐ ਯੂ ਸਪੋਰਟਡ ਵਾਰਿਸ ਆਹਲੂਵਾਲੀਆ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਗਾਲਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੱਢੀਆਂ ਕੀ ਸੀ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਵਾਈ ਇਜ਼ ਇੱਕ ਗੋਰੀ ਸਿੱਖ ਦੇ ਹੱਥ ਨੂੰ ਪੱਗ ਕਿਉਂ ਲਾਇਆ ਤੇ I think that it was too much of an issue. I think people were forgetting ਕਿ ਵਾਰਿਸ ਆਹਲੂਵਾਲੀਆ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸਰਦਾਰਾਂ ਲਈ ਸੋ ਸਿੱਖ ਮਾਡਲ ਬਣ ਕੇ ਹਰ ਇੱਕ ਸਟੋਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਇੱਕ ਗੈਪ ਸਟੋਰ ਦੇ ਵਿੱਚ all across America, Canada, UK, Australia, wherever ਉਹਦੀ ਵੱਡੀ ਫੋਟੋ ਲੱਗੀ ਸੀਗੀ so people ਜਿਹੜੇ ਵੇਖ ਸਕਣ they saw that and they were like wow this is a very handsome guy ਇੰਨਾ handsome ਮੁੰਡਾ ਤੇ ਪੱਗ ਦਾੜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਬਣ ਕੇ ਇਹ ਮਾਡਲ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ I think that is showing ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਰ ਇੱਕ we can do anything that we want just because we look a certain way doesn't mean that ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ so I think that was a huge thing that Waris Ahluwalia did for Sikh community to show that Sikh males can be models and they can be good looking and they can get goriyan so ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਨਾਲ ਵੀ ਖਾਸਾ ਪੰਗਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮੂਵੀਆਂ there's a lot of movies ਜਿਹੜੇ ਕਿ same thing over and over again ਤੇ ਉਹਦੇ ਅਸੀਂ ਮਜ਼ਾਕ ਬਹੁਤ ਉਠਾਉਂਦੇ ਆ ਤੇ like how they sing or just dances ਕਿੱਦਾਂ dance ਕਰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਗਾਣੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ acting styles or scenarios or things like that so ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਅਸੀਂ ਮਜ਼ਾਕ ਉਠਾਉਂਦੇ ਆ there's good Bollywood movies too I didn't know that I saw Barfi play Air India flight ਤੇ Barfi ਵੇਖੀ ਸੀ that was a very good movie Baag Milka Baag I really like that movie too but Bollywood overall is a very funny industry to me because why is it funny it's just there's a lot of things to make fun of in Bollywood like I said the dancing styles the different acting the overacting the funny scenarios but bade Punjabi comedians ultimately Bollywood aake kam karde ne so don't you aspire to be in Bollywood yeah I mean there's always room to grow and I like to be really creative. Jive nu mauka mile 100%. I would like to do something, but on my terms of comedy. My sense of humor to be involved. So yeah, I mean, why not? ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ remark ਹੋਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ which also got you into controversy. ਜਦੋਂ Indian origin ਦੀ Indo-American ਲੜਕੀ Miss America ਬਣੀ, you said a white girl should have been Miss America. I did. From where did that come from? What was the background? Well, what happened so ਕੁੜੀ ਸੀਗੀ ਜਿਹੜੀ Miss America election competition ਵਿੱਚ ਖੜੀ ਹੋਈ ਸੀ ਨੀਨਾ ਤੇ she won so ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ Miss America title ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ so ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਲੋਕੀ close minded ਹੈਗੇ ਆ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ they said ਕਿ ਇਹ ਗਲਤ ਆ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ because number 1 ਉਹ ਗੋਰੀ ਨਹੀਂ number 2 ਉਹਦੀ background Indian ਆ ਤੇ this is not true American or true American nahi hai because true American white Caucasian they has lived there for time so they said that she doesn't know she speaks a different language they shouldn't have given her to so on Twitter so a lot of people in the comments that bheja si onu personally ki you shouldn't have been Miss America should be white instead so ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਸੀਗੀ ਇੱਕ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ Miss America should be white just to capture attention from people so ਉਹਦੀ ਰਿਸਪੌਂਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਈ ਸੀਗੀ ਜਿਹੜੇ people so ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੇ satire ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਲਓ because ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ I gave points the same points that people gave on Twitter how she shouldn't be white she doesn't speak our language she doesn't wear our clothes she's not her skin is darker so I made fun of everybody that said those kind of things they ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ satire ਤੇ rant ਬਣਾ ਕੇ ਉਹ ਵੀ YouTube ਤੇ ਪਾਤੀ ਤੇ South Asian ਨੇ ਬਹੁਤ ਲਾਈਕ ਕੀਤਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ close minded people ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ hate comments ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਭੇਜੇ so but ਆਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ hate comments so it's no big deal but how do you deal ਜਿਹੜੇ hate comments ਆਉਂਦੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ deal ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਦੇ hate comments actually ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਤੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਵੱਡੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਮੈਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੋਈ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ post 9/11 ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੋਈ racist remark not all the time but ਜਿਹੜੇ close minded ਲੋਕੀ ਹੈਗੇ there's a lot of great people too in Canada it's a great country
but ਜਿਹੜੇ racist remarks ਹੈਗੇ I've grown up with it. So I think through that, going through school, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕੀ bullying ਕਰਦੇ ਸੀ ਜਾਂ discrimination ਜਾਂ anything like that, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ tough skin, like term tough skin, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ we're used to it, so I didn't really care. I didn't really mind. So ਜਦੋਂ ਵੀ a lot of racist comments YouTube ਦੇ ਉੱਤੇ, it doesn't bug me at all. So because I know that they are probably sad, and then I feel sad. ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਰੇਸ਼ੀਅਲ ਕਾਮੇਡੀ ਵੀ ਹੈਗੀ, ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਫੈਂਡ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋਵੋਗੇ, ਬਟ ਹਾਊ ਡੂ ਯੂ ਡੀਲ ਵਿਦ ਦ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ feel offended? I think as long as I always aim ਕਿ ਮੇਰੀ comedy light-hearted manner ਵਿੱਚ ਹੋਏ. So intentionally ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾ, like intentionally I don't want to provoke anybody, or intentionally I don't want to make anybody upset. But I do make comedy as well, and I do poke fun at a lot of different situations. And ਲੋਕੀ ਦੇ ਵੀ ਮਜ਼ਾਕ ਉਠਾਣੇ ਤੇ industry ਦਾ ਵੀ ਮਜ਼ਾਕ ਉਠਾਣਾ, like Bollywood industry ਦਾ, as a fun. It's not out of like I want to see them destroyed, or I want to see them in a negative light. So I do it in a way where it's fun, and it's they can laugh at it. So when people make fun of me in a light-handed manner, I always find it funny. My friends always make fun of me all the time, and I think it's hilarious. So as long as you do it with good intention and a light-hearted fun, I think there's nothing wrong. But what's there to make fun of you? ਕਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ? I could have a whole list. I have a whole list that you can make fun of me. My face, number one. There's a lot of things that make fun of my face. My style of dressing, people always make fun of me. My pug style, people always make fun of me. I'm weird. I don't know. People just, there's a whole lot of... I'm not good looking like you. So... Okay, all right. People can make fun of me because of that. You're pardoned. ਤੁਸੀਂ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਇੰਡੀਆ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋਏ ਹੋ, ਇਸ ਤੋਂ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੋਕ ਕੇਸ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਇੰਡੀਆ ਕੀ ਕੁਛ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਖਾਸੀ ਮੌਕਿੰਗ ਸੀਗੀ, ਤੇ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਲ ਨੂੰ ਕੱਟਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਵਰਡ ਲਿਖ ਕੇ ਤੇ ਇੰਡੀਆ, ਤੇ what was that all about? That was just out of fun. I like to poke fun of India sometimes. That video actually... But poke fun, what kind? Like, I mean, in terms of, I poke fun of people ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰਾਂ ਮੁਲਕਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, like outside, ਵਲੈਤੀ ਮੁੰਡੇ, and ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਝਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਆ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵਧੀਆ ਗੱਡੀਆਂ, ਵਧੀਆ ਘਰ, ਪੈਸੇ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਕੀ ਇੰਡੀਆ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਕੀ ਸਾਨੂੰ? So I think I make fun of them, like ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ roots ਨਾ ਭੁੱਲਿਓ. And I also made fun of ਉਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹੜੇ things ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੈਕ ਕਰਦੇ, ਲੋਕੀ ਪੈਕ ਕਰਦੇ, like pots and pans, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ I don't know why some people take gifts like pots and pans. ਕਿ ਇੱਥੇ pots and pans ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ, So, I make fun of those types of situations, like cereal ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਕੱਪੜੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੇ ਉੱਥੋਂ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਵਧੀਆ ਕੱਪੜੇ ਮਿਲਦੇ ਆ, they don't necessarily have to. So, I make fun of that style of thing. But ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ 2 ਹਫ਼ਤੇ ਹੋ ਗਏ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋਏ, ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਇੰਡੀਆ? ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ, yeah. It's changed, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ, ਤਕਰੀਬਨ 9 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਆਇਆ ਸੀਗਾ, ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ it's very developed, very much cleaner, much nice smelling. 9 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ there's ਬਹੁਤ ਕਿਸਮ ਦੇ smells ਸੀਗੇ. ਕੀ ਇੱਥੇ scent ਛਿੜਕਦਾ ਕਿਸੇ ਨੇ? Scent, yeah, not so much scent, ਜਿਹੜੇ scent, everyday scent ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ street ਤੇ ਵੇਖਦੇ ਹੋ, ਡੁੱਲਿਆ ਹੋਇਆ, or droppings, ਉਸ ਕਿਸਮ ਦੇ scents from cows. So, there's a lot of different scents, but this time it's beautiful, especially Chandigarh. Chandigarh ਮੇਰਾ first visit ਹੈ, ਕਦੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਆਇਆ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਹੈ, everything is beautiful here, the city structure, the layout, the people, and the foods, everything is amazing. ਤੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਸਤਿੰਦਰ ਸਰਤਾਜ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਫਿਰ ਆ ਕੇ? ਸਤਿੰਦਰ ਸਰਤਾਜ ਮਿਲੇ ਸੀਗੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ or anything, so that's nice, because ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਸੀਗੀ ਇੱਕ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ? ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਸਤਿੰਦਰ ਸਰਤਾਜ ਨਾਲ ਡਰੈਸ ਅਪ ਹੋ ਕੇ, ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਹਿਪ ਹੌਪ ਗਾਣੇ ਗਿਆ, ਪੋਪੂਲਰ ਹਿਪ ਹੌਪ ਸੌਂਗਸ ਜਿਹੜੇ ਕੈਨੇਡਾ ਅਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੇ ਆ, ਸੋ ਸਤਿੰਦਰ ਸਰਤਾਜ ਨੂੰ ਮੈਂ ਡਰੈਸ ਅਪ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨਸ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਡੋਂਟ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਹਿਪ ਹੌਪ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਗਾਣੇ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਸੋ ਸਤਿੰਦਰ ਸਰਤਾਜ ਨਾਲ ਡਰੈਸ ਅਪ ਹੋ ਕੇ ਮੈਂ ਐਕਸਪਲੇਨੇਸ਼ਨਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਸੇਮ ਹਿਪ ਹੌਪ ਗਾਣੇ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਸਕਿਟ ਬਣਾਈ ਸੀਗੀ, ਸਰਤਾਜ ਰੈਚਿਟ ਟੂਰ, ਅਤੇ ਬਟ ਤੁਸੀਂ ਸਰਤਾਜ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਖਸ਼ਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਹਨੀ ਸਿੰਘ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕੋਈ ਕਮੈਂਟ Honey Singh, I think maybe he wants to kill me or fight me at least, but definitely kill me.
ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮਜ਼ਾਕ ਉਠਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਤੇ you know it's ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਕਤ ਕੀ ਹੈ ਹਨੀ ਸਿੰਘ ਨਾਲ? Honey Singh ਨਾਲ ਕੋਈ you know there's nothing to hate about him. It's just sometimes comedians have easy things to make fun of. So what do you think about him then? What do I think about him? I think he's doing amazing. Like he's in Bollywood. He's like pretty much taken over the industry. So I don't think anything that we say has any effect on him at all because he's like so successful as it is. So I mean I applaud his his drive, his ambition. ਮਿਲਿਓ ਕਦੇ ਉਹਨੂੰ? ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਮਿਲਣਾ ਹੈ? Maybe ਜੇ 2-3 ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਬੰਦੇ ਵੀ ਹੋਣ ਨਾ then maybe ਨਹੀਂ ਬਟ ਤੁਸੀਂ ਮਿਸ ਪੂਜਾ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕੁਝ ਆਪਣੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਤੇ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ? Yeah ਮਿਸ ਪੂਜਾ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ but we say these kind of things but ਐਤਕੀ ਮੈਂ ਮਿਸ ਪੂਜਾ ਦੇ ਗਾਣੇ ਬਹੁਤ ਸੁਣੇ ਆ ਤੇ ਬਹੁਤ ਇੰਜੋਏ ਵੀ ਕੀਤੇ ਆ so I do make fun of people but behind the scenes I sometimes like them too a lot like ਦਿਲਜੀਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਸੀਗੀ ਜੋ ਲੱਕ 28 ਗਾਣਾ ਉਹਦਾ ਪੈਰੋਡੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਪਤਲਾ waist ਤੇ I'm a big Diljit fan. I love Diljit. ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ album release ਹੋਈ ਸੀਗੀ Back to Basics, one of my favorite albums. And so I'm a big Diljit fan, but I don't know if he likes me or not. But I still I'm a big fan of him. But we make fun of people that we sometimes idolize too. But some video, the acting which you want to share here on our show. Any requests? Bakwas will do. Bakwas? I don't know if I've done any bakwas in my videos. Oh wait, all my videos are bakwas. Let's see. ਮੈਨੂੰ ਚਲੋ ਮੈਂ ਗਾਣਾ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ Skype song ਤੇ ਮੈਂ 2 ਲਾਈਨਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਓਕੇ ਤੇ this ਗਾਣਾ we made because a lot of people India ਤੋਂ they message ਕੁੜੀਆਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਲਾਈਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਿੱਟ ਔਨ ਕਰਦੇ ਆ ਜਿਹਨੂੰ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ so ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਬਣਾਇਆ ਸੀਗਾ Skype so ਉਹਦੇ ਮੈਂ 2 ਲਾਈਨਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ so it goes and grammatically it's wrong grammatically correct nahi hai but it's just as a joke so it goes Skype utte beh ke kuriye yaad aundi hai Skype utte beh ke kuriye yaad aundi hai photoan teriyan gin gin kuriye pyar aundi hai laptop te gin gin kuriye pyar aundi hai Skype utte beh ke kuriye ਯਾਦ ਹੁੰਦੀ ਏ Skype ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕੁੜੀਏ Skype ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕੁੜੀਏ so it's very sad song ਇਹ ਤਾਂ ਗਾਣਾ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਬਟ ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਮੈਂ ਦੇਸੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਵਾਲੀ ਹੈਗੀ ਇੱਕ ਮੈਨੂੰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਬੜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਦਿਖਾਈ ਕਿ ਕਿਹਾ ਕਿ ਡੈਡ ਯੂ ਆਰ ਲਾਈਕ ਦਿਸ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਕਮੀਜ਼ ਖਰੀਦ ਕੇ ਆਈ ਸੀ ਐਂਡ ਯੋਰ ਡੈਡ ਇਜ਼ ਸਿਟਿੰਗ I want you to act that one. So I bought this kameez. This is a true story too. So ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਂ wedding ਤੇ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਟੋੜ ਦੀ ਡਰੈਸ ਸ਼ਰਟ ਅਸੀਂ ਖਰੀਦੀ ਹੈ ਉਸ wedding ਤੇ maybe we cost those we had maybe or like maybe might find my love in my life this wedding day so ਇੱਕ ਮੈਂ ਸਟੋਰ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਯੰਗ ਹੁੰਦਾ ਸੀ so I didn't have my own money so ਮੇਰੇ ਡੈਡੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਚਲੋ credit card ਲਾ ਜਾ ਮੇਰਾ ਤੇ ਇੱਕ ਸ਼ਰਟ ਲੈ ਆਏ nice shirt so I said okay ਚਲੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਉੱਥੇ ਸਟੋਰ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸ਼ਰਟ ਵੇਖੀ ਸੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਆਈ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਡੈਡ ਦਾ credit card ਖਰੀਦ ਲੈਂਦੇ ਆ no problem $50 shirt 50-25 ਹੁੰਦੀ ਹੈ right ਆਪਣੇ ਡੈਡ ਦੀ ਨਕਲ ਲਾ ਕੇ ਦੱਸਿਓ yeah so I came home and my dad said so he sat on the couch like this then I kiya chalo dikha kehdi shirt le ke aaya tu I said chalo showed him the shirt he's like first thing kinne di shirt and I kiya $50 and he freaked out huh $25 ਦੀ shirt he's like ਇੰਨੀ ਵਧੀਆ ਸੇਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸੀਅਰਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿੰਨੇ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ shirt you spending $50 and I almost peed my pants because I was that scared so that's what happened no but he also said कि मैं कोई machine है ATM am I a machine am I a robot money making machine मैं तेरे machine लगता ATM machine bank huh and then I said no you don't and then for ਉਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਛਿੱਤਰੀ ਪਿਆ but I didn't show that in the video ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ violence ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਕੱਟ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਬਟ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਕਾਮੇਡੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਇਨਸਪਾਇਰ ਵੀ ਹੋਏ ਹੋ ਐਨੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਔਰ ਦਿਸ ਥਿੰਗ mostly North American comedians because grow up ਉੱਥੇ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਵੀ ਵੇਖੀਏ so a lot of inspirations like Jim Carrey Will Ferrell Tim Heidecker Eric Wareheim
Zach Galifianakis ਤੇ Dave Chappelle। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ YouTube ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਬਟ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸਟੈਂਡ ਅਪ ਕਾਮੇਡੀ ਵੀ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਹੋ ਤੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਵੀ ਗਾ ਕੇ ਸੁਣਾਤਾ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਇਹ ਕੋਈ ਨਵੇਂ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਯੰਗ ਹੁੰਦਿਆਂ ਮੇਰੇ ਡੈਡੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮੇਰੇ ਤੇ ਬ੍ਰਦਰ ਨੂੰ ਕਲਾਸੀਕਲ ਕੀਰਤਨ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਿੱਖਿਆ ਕਲਾਸੀਕਲ ਕੀਰਤਨ ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦ ਕੋਲ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਪੁਰਸ਼ੋਤਮ ਸਿੰਘ ਜੋ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਤਬਲਾ ਵੀ ਸਿੱਖਿਆ ਸੀ classical Indian tabla so my whole life ਅਸੀਂ ਉਹ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਜ਼ਲ ਵੀ ਸਿੱਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਕਵਿਸ਼ਰੀਆਂ ਵੀ ਸਿੱਖੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਗਾਣੇ ਵੀ ਸਿੱਖੇ ਬਹੁਤ so ਅਸੀਂ because of that I think my dad put us in art so music ਹੋਵੇ ਜਾਂ art ਹੋਵੇ or anything like that so ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ creativity ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਗਈ my brother he's an artist ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ 1 ਸਾਲ ਛੋਟਾ and he's an artist and I think because our dad put us in these types of environments that creatively and like artistically our mind ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਇੱਕ ਪਿਕਚਰ ਦੀ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਲਈ ਆਏ ਜਿਹੜੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੈ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਵੀ ਆ ਗਏ ਹੋ ਪੰਜਾਬੀ ਪਿਕਚਰ ਤੇ ਕੀ ਰੋਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਮੇਰਾ ਰੋਲ is pretty much me ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਆਇਆ ਮੁੰਡਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਫਰੈਂਡ ਵੀ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਰੂਪਨ ਬੋਲ ਤੇ ਉਹਨੇ ਵੀ ਇਸ ਮੂਵੀ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਮੂਵੀ ਦੇ ਉਹਨੇ ਵੀ ਪਿਛਲੇ ਮੂਵੀ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸੀ ਹਾਨੀ and he works alongside with me too ਉਹ ਮੇਰੇ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਤੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਵੀ ਹੈਗੇ ਉਪਾਸਨਾ ਸਿੰਘ from Comedy Nights and a whole bunch of people so ਮੇਰਾ role is pretty much Canadian guy like I don't know ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ show ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ Fresh Prince of Bel-Air Will Smith so I'm pretty much a mix of Will Smith DJ Jazzy Jeff and a Punjabi youth from Canada ਤੇ ਪਿਕਚਰ ਦਾ ਨਾਮ ਰੱਖੋਗੇ ਨਾ ਹਾਲੀ ਝਗੜਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ because ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹਾਲੀ final confirmation ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ so people are still fighting over the name but there's a couple names we don't but it's ਹਾਲੀ finalized ਨਹੀਂ but ਤੁਸੀਂ enjoy ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ oh yeah it's totally a different experience ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ shooting ਕਰਦਾ ਮੈਂ directing editing lighting writing the dialogue writing everything ਮੈਂ ਆਪ ਹੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਰਦਾ ਕਿੱਥੇ ਕਰਦੇ ਕਿੱਥੇ ਹੋ ਵੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ YouTube ਦੀ ਸ਼ੂਟਿੰਗ? ਆਪਣੀ YouTube ਦੀ ਸ਼ੂਟਿੰਗ mostly ਕਾਰ ਤੇ ਜਾਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸੀਗੇ ਜਾਂ ਪਬਲਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ anywhere pretty much ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਐਡਾ ਤਾਮਝਾਮ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਨਾਂ crew ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ like ਇਹ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਲੋਕੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੇ so ਅਸੀਂ ਆਪੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ majority ਦਾ ਕੰਮ editing ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ writing ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ directing ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਆਪ ਹੀ ਕਰਦਾ ਤੇ ਆਪਣੇ friends ਨੂੰ ਵੀ ਲਿਆਉਂਦਾ ਨਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ act ਕਰੋ because I have a lot of funny friends ਵੀ ਹੈਗੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ so it's a different experience movie ਦੀ experience ਉੱਥੇ director ਹੁੰਦਾ AD spots lighting guys equipment makeup so a crew of like 20-25 people so it's different experience ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਨੇ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਪੰਜਾਬ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਵੈਸੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾਡਰਨ ਨੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾਡਰਨ ਨੇ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਿ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾਡਰਨ ਨੇ but ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਆ ਕੇ I might have to rethink that ਸੋ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਬਣਾਓਗੇ YouTube ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਬਣਾਓਗੇ ਫਿਰ? ਮੈਂ ਫਰਸਟ ਆਫ ਆਲ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਇੱਥੇ ਮਾਡਰਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ they're very modern ਇੱਥੇ especially ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ oh man but I enjoyed the culture ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ culture ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ culture ਜਾਂ village or farms or ਪੁਰਾਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ culture I really enjoyed that so I think I enjoy that more so ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਮਾਲ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ 'ਤੇ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੌਂਕ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਰੂਟਸ ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡਾ ਫੂਡ ਲਾਈਕ I want to eat ਦਾਲ ਘਰ ਦੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਦਾਲ ਸਾਗ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਰੋਟੀ and maybe stay in a tent maybe stay in these types of places ਤੇ I enjoyed that kind of lifestyle because it's a good ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ headache ਹੁੰਦੀ ਹੈ stress tension ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਜਲਦੀ rush ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ it's very late ਮੌਜਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ yeah ਮੌਜਾਂ ਬਹੁਤ ਲੋਕੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਡੇ so that's a good thing too thank you Jus Reign such a pleasure thank you so much thank you ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਆਓ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਵੀ ਤੇ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਜੁੜੋ ਆਪਾਂ ਮਿਲਾਂਗੇ Facebook ਤੇ ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਂਗੇ YouTube ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰੋ Twitter ਤੇ ਖਬਰਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਦਿਨ ਰਾਤ